Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Maiv haih ei ganh oix zoux haaix nyungc. Sienx Ziouv nyei zien eix leiz, mbuo nyei loz-eix mbuo zuqc guangc nzengc. Longc Ziouv nyei zien doz-leiz, mbuo nyei ziangh maengc cingx daaih baengh orn. Sienx Ziouv nyei zien eix leiz, zuqc muangx Ging-Sou paaiv bun nyei waac, zuotc mingh zuqc Ziouv kuv fienx, bun mienh daaih sienx lomh nzoih ndoh njoux. Sienx Ziouv nyei zien eix leiz. Mienh muoz-doic aac, hnamv jienv meih mbuo dauh dauh yiem longx nyei. Yie mbuo naaiv bung yaac yietc zungv longx nyei. Mbuo laengz zingh haic Ziouv aengx duqv buangh nzunc yiem naaiv dienx taaih. Mienh muoz-doic aac, naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux Fi^laa^nden^fie jiu-baang. Fi^laa^nden^fie jiu-baang se benx yietc norm longx nyei jiu-baang, kuv jiu-baang, maaih Ziouv Yesu nyei njang-laangc nyei jiu-baang. Weic zuqc Fi^laa^nden^fie nyei sienx fim, ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo zoux nyei jauv za'gengh bun Ziouv Yesu a'hneiv yaac bun Tin-Hungh duqv njang-laangc. Hnangv naaiv mbuo hnamv daaih ndongc haaix ninh mbuo zungv siev ziex nyungc nyei weic Tin-Hungh. Ninh mbuo fungx nzengc ninh mbuo nyei hnyouv, fungx nzengc ninh mbuo nyei maengc bun Ziouv Yesu. Hnangv fongc horc nyei qiex ndaang nyei taux Ziouv Yesu nyei nza'hmien yaac taux Tin-Hungh nyei weic wuov nor. Hnangv naaiv mbuo aengx juangc jienv muangx dangh naaiv diuh nzung yaac tov muangx jienv nzung nyei eix leiz mingh oc. Meih yiem haaix, Tin-Hungh heuc jienv lorz meih. Ninh hnamv haic meih, maiv oix bun meih dingx laaih. Meih hiuv nyei fai, Tin-Hungh korv-lienh hnamv meih, maiv oix bun meih gorngv jauv yiem naaiv baamh gen. Oix zuqc goiv hnyouv nyiemv zuiz zoux horpc Tin-Hungh. Gorngv meih goiv hnyouv, Ziouv zungv bueix nzipc meih nzuonx. Ziouv duqv njien-youh orn-lorqc haic yiem Ziouv nza'hmien. Meih namx hnyouv yaac leih go Ziouv Tin-Hungh, caux ziangh hoc aqv, jiez sin daaih nzuonx lorz Njoux Ziouv. Meih yiem haaix, Ziouv Yesu daaih jouh meih. Ninh jiex baamh gen, siec ninh jaaix haic nyei nziaamv, zuov meih nzuonx daaih, biux mengh ninh hnamv haic meih. Ninh daaih njoux meih, nduov zuiz duqv yietc liuz maengc. Tin-Hungh nyei en oix bun meih haih duqv njoux. Meih nduqc diuh jauv hingh baamh gen sienx wuonv Yesu. Guangc nzengc a'hneiv, maiv douh ganh nza'hmien duqv longx. Zien dauh dauh doqc Ging-Sou ziouc bun qaqv. Meih hnangv naaiv zoux ziouc laengz maiv dungx zoux njaaux, zuqc hnamv taux Ziouv nyei gong. Tin-Hungh gengh zingh, za'gengh hlo, maiv dungx la'kuqv. Weic naaiv meih cingx horpc tov Ziouv longc meih fu-sux. Naaiv se maaih leiz nangh nyei ziex bun Ziouv. Yiem naaiv mingh yie yietc seix laengz fu-sux meih Ziouv. Meih yiem haaix, Yesu daaih gong bun meih. Meih yiem baamh gen la'kuqv Ziouv nyei en fai? Meih hiuv nyei fai? Meih nyei jaa-dingh yietc zungv Ziouv ceix bun meih, maiv zeiz bun meih douc gaax. Maiv dungx zoux njaaux, zuqc hnamv taux Ziouv nyei gong. Tin-Hungh gengh zingh, za'gengh hlo, maiv dungx la'kuqv. Weic naaiv meih cingx horpc tov Ziouv longc meih fu-sux. Naaiv se maaih maengc nangh nyei ziex bun Ziouv. Yiem naaiv mingh yie yietc seix laengz fu-sux meih Ziouv. Yiem naaiv mingh yie yietc seix laengz fu-sux meih Ziouv. Hnangv naaiv ih zanc zorqv meih nyei Ging-Sou daaih koi mingh Laauc Yaangh da'3 zaang da'7 taux 13 yiemc. Laauc Yaangh da'3 zaang da'7 taux 13 yiemc. Liuz mbuo juangc jienv doqc muangx gaax Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv taux Fi^laa^nden^fie jiu-baang oc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Meih oix zuqc fiev fienx bun Fi^laa^nden^fie jiu-baang nyei fin-mienh mbuox ninh, cing-nzengc nyei zien nyei wuov dauh nanv Ndaawitv Hungh nyei forv-zeih. Ninh koi nqoi nyei maiv maaih haaix dauh haih guon. Ninh guon nyei maiv maaih haaix dauh haih koi duqv nqoi. Ninh hnangv naaiv nor gorngv, Yie hiuv duqv meih zoux nyei gong. Mangc maah! Yiem meih nyei nza'hmien yie koi nqoi dauh gaengh yaac maiv bun haaix dauh haih guon. Yie hiuv duqv meih kungx maaih deix baav qaqv. Meih yaac ei jienv yie nyei waac yaac nyiemc yie nyei mbuox. Mangc maah! Saadaan nyei wuic nyei mienh, dongh ceng ganh zoux Yiutai Mienh mv baac maiv zeiz, ninh mbuo kungx gorngv-baeqc hnangv. Yie oix bun ninh mbuo daaih puoqv njiec meih nyei zaux-hlen, ziouc bun ninh mbuo hiuv duqv yie hnamv meih, weic zuqc meih ei jienv yie nyei waac longc noic diev kouv, taux baamh gen buangh kouv naanc weic bun lungh ndiev mienh zuqc seix wuov zanc, yie ziouc beu jienv meih. Yie oix daaih siepv aqv. Meih maaih nyei oix zuqc goux longx weic maiv bun haaix dauh haih caangv meih nyei ningv. Haaix dauh duqv hingh, yie oix bun wuov dauh yiem yie nyei Tin-Hungh nyei singx dinc zoux norm ndiouh. Ninh yietc liuz maiv cuotv singx dinc aqv. Yie oix fiev yie nyei Tin-Hungh nyei mbuox yiem ninh nyei sin, yaac oix fiev yie nyei Tin-Hungh nyei zingh nyei mbuox, dongh yiem tin-dorngh, yie nyei Tin-Hungh wuov njiec daaih wuov norm siang-Ye^lu^saa^lem Zingh. Yie yaac oix fiev yie ganh nyei siang-mbuox yiem ninh nyei sin. Haaix dauh maaih m'normh oix zuqc baeng m'normh muangx longx Singx Lingh hnangv haaix nor mbuox zuangx jiu-baang. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv fangx maiv buatc yaac mbuoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Ziouv Yesu nyei waac jiez gorn mbuox Fi^laa^nden^fie jiu-baang se Ziouv Yesu mbuox ninh mbuo gorngv, Ziouv Yesu se dongh cing-nzengc wuov dauh Njoux Ziouv yaac dongh zien wuov dauh Njoux Ziouv, yaac dongh ninh aeqv, maaih Ndaawitv Hungh nyei forv-zeih. Ninh koi nyei gaengh maiv maaih haaix dauh haih guon duqv. Se gorngv ninh guon jienv nor, yaac maiv maaih haaix dauh haih koi duqv. Naaiv mbuo hnamv daaih se benx Ziouv Yesu nyei kuv fienx nyei gaengh. Haaix dauh haih hiuv duqv Ziouv Yesu nyei kuv fienx, dongh wuov dauh aqv haih duqv sienx Ziouv Yesu ziouc duqv njoux. Haaix dauh duqv njoux dongh wuov dauh aqv, duqv bieqc tin-dorngh guoqv nyei gaengh se dongh Ziouv Yesu koi wuov. Wuov nyungc Ging-Sou gorngv, dongh Ziouv Yesu koi nyei gaengh maiv maaih haaix dauh haih guon naaic maaih haaix nyungc eix leiz? Zeiz nyei, mbuo hnamv daaih ndongc haaix yaac nuqv taux Ziouv Yesu nyei kuv fienx nyei gaengh fih hnangv nyei. Weic zuqc mbuo maiv buatc jiex haaix dauh maaih qaqv, maiv buatc jiex haaix dauh maaih lingc dingh Ziouv Yesu nyei kuv fienx, maiv buatc jiex haaix dauh hungh, maiv buatc jiex haaix deix jien haih guon jienv maiv bun kuv fienx bieqc ninh mbuo nyei deic-bung. Maiv gunv haaix norm deic-bung ndongc haaix jienv, ninh mbuo guon jienv, ninh mbuo hatc jienv, maiv bun haaix dauh maaih lingc, maiv bun haaix dauh maaih qaqv dorh Ziouv Yesu nyei kuv fienx zunh bieqc ninh mbuo nyei deic-bung. Mv baac mbuo buatc ninh mbuo maiv maaih qaqv, mbuo buatc ninh mbuo maiv maaih lingc dangv kuv fienx yangh dienx taaih mingh nyei jauv. Maiv gunv maiv maaih dienx taaih nyei dorngx, maiv gunv maiv maaih dienx taaih bungx Ziouv Yesu nyei kuv fienx cuotv nyei deic-bung, mv baac ndongc haaix zungv Tin-Hungh nyei haengh douh, Tin-Hungh nyei gong-mienh, maaih deix yiem ga'norm deic-bung dorh kuv fienx bieqc mingh zunh liuz aqv. Maaih deix benx ninh mbuo ganh nyei baeqc fingx mingh ga'norm deic-bung, ninh mbuo hiuv duqv Ziouv daaih, ninh mbuo yaac dorh jienv kuv fienx daaih zunh bun ninh mbuo ganh nyei mienh. Mbuo aengx gorngv hepc nyei, aengx gorngv muonc nyei, se njiec taux dauh baav mienh nyei maengc. Maaih deix mienh za'gengh buatc horpc zuqc sienx Tin-Hungh gau, ninh mbuo za'gengh buatc qiemx gau Ziouv Yesu mv fungc aqv. Mv baac weic zuqc Ziouv Yesu maiv gaengh koi ninh mbuo nyei hnyouv, Ziouv Yesu maiv gaengh dorh ninh mbuo nzuonx daaih. Maiv gunv mbuo ndongc haaix mingh zunh kuv fienx mbuox ninh mbuo, maiv gunv mbuo ndongc haaix zoux zingh ginx bun ninh mbuo, maiv gunv mbuo ndongc haaix dorh Ziouv Yesu hnamv mbuo nyei hnyouv mingh taan bun ninh mbuo, ei mbuo mangc nor, ninh za'gengh hiuv duqv gaux haic, ninh horpc zuqc hiuv duqv Ziouv Yesu, horpc zuqc oix zuqc goiv hnyouv nzuonx aqv. Mv baac ninh daaih maiv hiuv duqv sienx Tin-Hungh, ninh maiv hiuv duqv goiv hnyouv. Naaiv se mbuo hiuv duqv gorngv, dongh Ziouv Yesu koi daaih bun mienh duqv njoux wuov dauh gaengh maiv gaengh taux ninh mbuo nyei nza'hmien. Mv baac maaih deix mienh muoz-doic zungv hnangv gaax ninh mbuo maiv gaengh duqv haiz jiex kuv fienx nor, huin sin ninh mbuo yaac duqv sienx Ziouv daaih aqv. Naaiv se dongh Ziouv Yesu koi bun ninh mbuo duqv njoux wuov dauh gaengh. Ei mbuo bieqc hnyouv nor, Ziouv Yesu koi daaih nyei gaengh maiv maaih haaix dauh haih guon. Ziouv Yesu guon jienv nyei gaengh maiv maaih haaix dauh haih koi duqv nqoi se dongh naaiv aqv. Mienh muoz-doic aac, jiex daaih maiv gaengh lauh mbuo duqv juangc jienv gorngv taux, meih mbuo maaih deix se yiem zuqc jiu-baang hlo jiu-baang henv nyei mienh, benx jiu-baang hlo benx jiu-baang henv nyei jiu-baang. Maaih ziex nyungc meih mbuo ziouc maaih qaqv nyei zoux weic Ziouv Yesu nyei kuv fienx. Mv baac meih mbuo maaih deix yaac hnangv yie mbuo nor, yiem zuqc jiu-baang faix nyei, jiu-baang zoux nyei gong yaac maiv haih ndongc jiu-baang hlo nyei henv nyei wuov deix maaih qaqv zoux gong gauh jangv. Mienh muoz-doic aac, mbuo lomh nzoih haiz Ziouv Yesu ganh gorngv nyei waac mbuox Fi^laa^nden^fie jiu-baang gorngv, maiv gunv meih maaih deix baav qaqv hnangv, mv baac meih sienx wuonv yie, nyiemc yie nyei mbuox. Se gorngv Fi^laa^nden^fie jiu-baang se benx maaih deix baav qaqv nyei jiu-baang hnangv, maiv maaih qaqv camv nor, mbuo hnamv daaih ninh mbuo zungv ndongc haaix yaac benx jiu-baang faix nyei mienh. Se gorngv mbuo aengx ei baamh mienh nyei m'zing mangc nor, Fi^laa^nden^fie jiu-baang yaac zoux mv cuotv haaix nyungc ndongc haaix. Ninh mbuo yaac mienh zoqc nyei, qaqv yaac faix nyei, zoux haaix nyungc yaac zoux maiv cuotv luonh. M'daaih hnangv Saa^me^naa jiu-baang nor, jomc nyei, faix nyei, mv baac Ziouv Yesu buatc ninh mbuo butv zoih. Mv baac mienh muoz-doic aac, gauh zic zinh jiex naaiv maiv maaih aqv. Se gorngv doix zuqc mbuo benx jiu-baang faix nyei, mbuo nyei jiu-baang mienh zoqc nyei yaac maiv benx haaix nyungc. Mbuo dauh dauh oix bun mbuo nyei jiu-baang hiaangx. Mbuo dauh dauh oix bun mbuo nyei jiu-baang maaih qaqv, liuz mbuo ziouc gauh maaih qaqv haih zoux duqv Ziouv Yesu nyei gong gauh nqoi. Mv baac ziex nzunc dongh mbuo hnamv oix duqv nyei, mbuo yaac mv haih duqv. Mv baac Ziouv Yesu maiv aapv mbuo zoux dongh mbuo maiv haih zoux maiv duqv nyei gong. Ziouv Yesu maiv hoic mbuo zoux dongh mbuo maiv haih zoux maiv cuotv nyei gong. Ziouv Yesu oix mbuo zoux nyei gong se m'daaih hnangv Fi^laa^nden^fie jiu-baang wuov nor duqv aqv. Maiv gunv mbuo faix nyei, maiv gunv mbuo zoqc nyei, maiv gunv mbuo maiv maaih qaqv, weic zuqc mbuo nyei jiu-baang faix, mbuo nyei jiu-baang zoqc, mbuo nyei fongc horc nyei nyaanh yaac zoqc gau. Mbuo oix lorz dauh fin-saeng daaih goux mbuo nyei jiu-baang, mbuo yaac lorz maiv jiex, mbuo yaac lorz mv duqv, weic zuqc mbuo maiv haih juang maiv jiex ninh. Haaix zanc maaih yinh maaih wuic, maaih deix nyei jiu-baang hlo gau, mienh camv gau, Ninh mbuo baaux nzung yaac maaih ziex nyungc qiex nyei baaux nzung kungx muangx gau. Ninh mbuo maaih gong-mienh gaux. Ninh mbuo maaih baaux nzung nyei mienh, ninh mbuo maaih mborqv lorh mborqv nzox nyei mienh, zatv ziex nyungc jaa-sic caux jienv baaux nzung kungx muangx gau. Mv baac zuov taux mbuo nyei jiu-baang maaih i ziex dauh nyungc nyei wuov hnangv. Baaux nzung yaac baaux daaih maiv mbui, baaux daaih yaac maiv dongh jauv, bun baamh mienh mangc nor maiv zic haaix nyungc zinh aqv. Mv baac mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh buatc mbuo maiv zeiz hnangv baamh mienh buatc mbuo wuov nor. Da'faanh mbuo ziepc zuoqv nyei yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, maiv gunv zoqc nyei mv baac mbuo sienx nzengc Ging-Sou nyei waac. Mbuo haiz liuz Ging-Sou, mbuo ziouc dorh Ging-Sou nyei waac daaih ei jienv zoux. Mbuo haaix zanc yaac goux longx Ziouv Yesu nyei mbuox. Mbuo sienx Ziouv Yesu taux haaix, mbuo zoux nyei sic mbuo ziouc ei jienv zoux taux wuov. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih maiv gunv buangh aqc buangh kouv buangh mienh hoic yaac baac, mbuo maiv tuix bouc, mbuo maiv hnyouv namx. Mbuo sienx Ziouv Yesu taux daauh taux mueiz. M'daaih hnangv Ziouv Yesu gorngv mbuox Fi^laa^nden^fie jiu-baang nor, ninh mbuo buangh kouv buangh aqc nyei ziangh hoc ninh mbuo yaac longc noic diev. Ninh mbuo yaac sienx wuonv Ziouv Yesu. Ninh mbuo maiv bun Ziouv Yesu nyei mbuox ndortv. Weic zuqc Ziouv Yesu buatc Fi^laa^nden^fie jiu-baang ziepc zuoqv nyei jiu-baang, maiv gunv ninh mbuo faix, maiv gunv ninh mbuo zoqc, mv baac Ziouv Yesu koi jienv kuv fienx nyei gaengh bun Fi^laa^nden^fie jiu-baang, bun ninh mbuo haih duqv qangx zunh Ziouv Yesu nyei kuv fienx, bun mienh haih duqv qangx goiv hnyouv yangh naaic nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, yaac goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Ziouv Yesu. Mienh muoz-doic aac, yaac mv hiuv duqv meih mbuo hnangv haaix nor hnamv, mv baac yie doqc naaiv deix Ging-Sou za'gengh orn duqv yie nyei hnyouv camv haic. Mienh muoz-doic aac, yie haiz deix waac maiv hiuv duqv zien fai mv zien, mv baac gorngv taux yietc norm jiu-baang. Ih zanc meih mbuo nyei jiu-baang mienh gunv zoux gunv zoqc jienv njiec, zoux gau zungv maiv maaih mienh daaih zoux leiz-baaix aqv. Yie hnamv daaih se gorngv doix zuqc meih zoux dongh dorh naaiv norm jiu-baang nyei mienh nor, meih yaac za'gengh nzauh haic. Maaih ziex nzunc meih yaac nzauh, meih yaac nyiemv, meih wuom-mueic liouc cuotv. Maaih deix meih hnamv taux jiu-baang nyei jauv meih yaac bueix maiv njormh. Maaih deix yaac nziex meih hnamv taux jiu-baang nyei jauv meih zungv nyanc hnaangx maiv kuv. Mv baac oix orn meih mbuo nyei hnyouv, oix tov Ziouv Yesu bun meih mbuo nyei jiu-baang gunv zoux dangh aengx gunv hiaangx jienv mingh. Mv baac lengc jeiv nyei oix tov Tin-Hungh tengx jienv meih dorh jiu-baang nyei mienh, ndongc haaix yaac oix zuqc jangx jienv Ziouv Yesu, nyau longx Ziouv Yesu, maiv dungx hnyouv namx, maiv dungx guangc. Maiv gunv maaih jiu-baang camv fai zoqc, meih oix zuqc ziepc zuoqv nyei zoux meih nyei buonc gong dorh jienv Ziouv Yesu nyei jiu-baang mingh. Oix zuqc jangx jienv Ziouv Yesu ganh orn Fi^laa^nden^fie jiu-baang nyei waac. Maiv gunv meih mbuo maaih deix baqv qaqv hnangv, mv baac meih mbuo maiv guangc yie. Meih mbuo nyiemc yie, yaac sienx yie, yaac muangx yie nyei waac, yaac ei jienv zoux. Mv baac se gorngv doix zuqc meih mbuo haaix norm jiu-baang, meih mbuo ganh zoux bieiv dorh jiu-baang nyei mienh, mv baac weic zuqc jiu-baang maiv maaih qaqv, jiu-baang yaac mau daaih, meih mbuo ganh yaac mau caux jienv, meih mbuo ziouc guangc maiv fu-sux Tin-Hungh, ziouc guangc maiv dorh jiu-baang, yaac caux jienv jiu-baang doic guangc maiv mingh zoux leiz-baaix aqv nor, meih oix zuqc goiv hnyouv caux Ziouv Yesu zoux horpc, yaac tov Ziouv Yesu bun meih maaih qaqv aengx daaux nqaang dorh jienv ninh nyei jiu-baang mingh. Jangx jienv oc, maiv gunv mbuo nyei jiu-baang ndongc haaix faix, maiv gunv mbuo nyei jiu-baang mienh ndongc haaix zoqc, maiv gunv mbuo za'gengh mau haic maaih deix baav qaqv hnangv, mv baac da'faanh mbuo ziepc zuoqv nyei bangc longx Ziouv Yesu, Ziouv Yesu ziouc a'hneiv aqv. Weic zuqc Fi^laa^nden^fie jiu-baang ninh mbuo ziepc zuoqv nyei muangx Ziouv Yesu nyei waac yaac ei jienv zoux, taaih Ziouv Yesu nyei mbuox, nyiemc Ziouv Yesu zoux ninh mbuo nyei Njoux Ziouv. Ziouv Yesu ziouc bun dongh wuov zoux doqc ninh mbuo, doix-dekc ninh mbuo, gorngv doqc ninh mbuo, saac yaiv ninh mbuo, hoic ninh mbuo wuov deix daaih taux puoqv njiec ninh mbuo nyei zaux-hlen. Mienh muoz-doic aac, naaiv se Ziouv Yesu zoux daaih taaih Fi^laa^nden^fie jiu-baang, weic zuqc Fi^laa^nden^fie jiu-baang muangx ninh nyei waac sienx wuonv ninh. Maiv gunv maiv sienx nyei mienh ndongc haaix zoux doqc ninh mbuo, hoic ninh mbuo, mv baac ninh mbuo maiv bungx guangc, ninh mbuo taaih Ziouv Yesu nyei mbuox, muangx Ziouv Yesu nyei waac. Weic naaiv aqv, taux ziangh hoc dongh nyauv ninh mbuo, hoic ninh mbuo wuov deix, oix zuqc daaih taux puoqv njiec ninh mbuo nyei zaux-hlen nyiemc gorngv, Fi^laa^nden^fie za'gengh benx zien Ziouv Yesu nyei kuv bou, benx zien Ziouv Yesu nyei ziepc zuoqv jiu-baang aqv. Naaiv diuh nzung yaac maaih eix leiz bieqc taux naaiv douc Ging-Sou nyei. Hnangv naaiv mbuo aengx juangc jienv muangx ninh nyei eix leiz oc. Zeiz nyei, mbuo dauh dauh zoux Tin-Hungh nyei gong-mienh yiem naaiv seix zaangc nor, maaih ziex nzunc mbuo za'gengh haiz mau haic, maaih ziex nzunc mbuo za'gengh haiz maiv maaih qaqv. Mv baac mbuo yaac oix zuqc jangx jienv hnangv naaiv diuh nzung gorngv nor, mbuo oix zuqc jorm hnyouv, oix zuqc dongh hnyouv juangc jienv zoux Ziouv Yesu nyei gong. Ih zanc mbuo kouv haic, mbuo aqc haic, mv baac se gorngv mbuo ziepc zuoqv nyei zoux jienv Tin-Hungh nyei gong mingh nor, taux ziangh hoc mbuo za'gengh duqv njien-youh orn-lorqc. Mbuo oix duqv zipv Ziouv Yesu bun mbuo nyei zingh nyeic, dongh mbuo maiv hnamv taux haih duqv nyei, mv baac mbuo duqv daaih. Jiex mingh Ziouv Yesu aengx gorngv mbuox Fi^laa^nden^fie jiu-baang, weic zuqc meih ziepc zuoqv nyei sienx, yaac longc noic diev jienv muangx yie nyei waac, yaac nyiemc yie nyei mbuox. Weic naaiv taux baamh gen buangh kouv naanc nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu ziouc oix beu jienv ninh mbuo. Mienh muoz-doic aac, wuov nyungc Ziouv Yesu laengz bun Fi^laa^nden^fie jiu-baang hnangv, maiv laengz bun mbuo fai? Zungv maiv zeiz. Ziouv Yesu laengz bun Fi^laa^nden^fie jiu-baang yaac laengz bun mbuo fih hnangv nyei, weic zuqc mbuo m'daaih benx Ziouv Yesu nyei jiu-baang, mbuo m'daaih benx Ziouv Yesu nyei naamh nyouz. Weic naaiv mbuo za'gengh gamh nziex haic taux lungh ndiev buangh kouv naanc nyei ziangh hoc. Se gorngv mbuo ih zanc maiv sienx longx Ziouv Yesu, mbuo maiv ziepc zuoqv nyei gan longx ninh, se gorngv mbuo maiv ziepc zuoqv nyei goux longx mbuo nyei sienx fim nor, taux buangh kouv naanc nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu ziouc maiv beu mbuo, mbuo ziouc ndortv naanc aqv. Jiex mingh Ziouv Yesu aengx gorngv mbuox Fi^laa^nden^fie jiu-baang, meih mbuo oix zuqc goux longx, maiv dungx bun haaix dauh daaih caangv meih mbuo nyei ningv. Da'faanh Ging-Sou yietv gorngv taux ningv nor, mbuo hiuv duqv ndongc haaix zungv nuqv taux ziangh maengc ningv. Mbuo sienx gorngv mbuo haih goux longx mbuo nyei ziangh maengc ningv nor, mbuo ndongc haaix zungv oix zuqc sienx wuonv kaux wuonv Ziouv Yesu. Maiv dungx bun baamh gen nyei njang-laangc daaih baeng mbuo, daaih nduov mbuo leih Tin-Hungh go. Mbuo haaix zanc yaac oix zuqc gunv jienv mbuo ganh. Mbuo haaix zanc yaac oix zuqc bangc Tin-Hungh nyei waac se dongh mbuo nyei Ging-Sou wuov, tengx mbuo maaih qaqv haih gan wuonv Tin-Hungh. Yaac maiv daan doqc Ging-Sou hnangv, mv baac mbuo horpc zuqc buih Ging-Sou nyei waac an jienv mbuo nyei hnyouv. Dongh mbuo haaix zanc mau, dongh mbuo haaix zanc maiv maaih qaqv, mbuo ziouc duqv Tin-Hungh nyei waac tengx mbuo haih henv, tengx mbuo haih gan longx Tin-Hungh. Mbuo ndorm-ndorm muonz-muonz haaix zanc mbuo yaac horpc zuqc tov Tin-Hungh tengx mbuo haih gan longx Ziouv Yesu. Mbuo ndorm-ndorm muonz-muonz oix zuqc tov Tin-Hungh dorh mbuo yangh ninh nyei zien leiz. Mbuo ndorm-ndorm muonz-muonz oix zuqc tov Tin-Hungh dorh jienv mbuo, maiv dungx bun mbuo dorngc jauv, yaac goux jienv mbuo, maiv dungx bun mbuo dingx laaih. Maaih ziex nzunc se mbuo ganh tengx mbuo ganh maiv gaux. Mbuo oix zuqc bangc mbuo nyei jiu-baang doic. Mbuo oix zuqc bangc mbuo nyei mienh muoz-doic dongh nitv Tin-Hungh nyei wuov. Meih tengx deix yie, yie tengx deix meih, mbuo ziouc lomh nzoih haih henv yiem Tin-Hungh. Haaix zanc mbuo nyei jiu-baang maaih njaaux Ging-Sou nyei jauv, mbuo oix zuqc jorm hnyouv nyei mingh hoqc Ging-Sou weic tengx mbuo haih gan longx Tin-Hungh, weic tengx mbuo haih goux longx mbuo nyei ziangh maengc ningv. Haaix zanc mbuo nyei Giduc mienh maaih domh wuic, mbuo horpc zuqc jorm hnyouv nyei caux jienv mingh bieqc wuic, weic laanh orn laanh nyei hnyouv tengx mbuo haih fingx jiez daaih jorm hnyouv yiem Tin-Hungh. Mbuo nyei lingh wuonh, mbuo nyei sienx fim mv baac daaih hnangv mbuo nyei sin nor. Se gorngv mbuo lungh ndorm jiez sin nziouv nyei daaih, mbuo zouv hnaangx daaih mbuo nyanc liuz aqv, mbuo ziouc mbenc ziangx mbuo nyei lungh aanx lai, beu jienv mbuo nyei lungh aanx hnaangx dorh jienv mingh zoux gong aqv. Mbuo mingh zoux gong kouv nyei, nyutc gunv zoux gunv doqc. Mbuo zoux jienv gong mingh gunv zoux hnyouv gunv sie. Maaih deix ziangh hoc mbuo zungv zuov maiv taux lungh aanx haiz hnyouv sie, haiz oix nyanc hnaangx haic aqv. Mbuo gunv zoux jienv gong mingh, mbuo gunv haiz mbuo nyei zaux gunv mau, haiz mbuo nyei buoz gunv zoux gunv mau, haiz mbuo nyei sin gunv zoux gunv maiv maaih qaqv. Mv baac taux lungh aanx nor, mbuo ziouc mingh zorqv mbuo nyei hnaangx, zorqv mbuo nyei lai daaih, mbuo nyanc liuz lungh aanx, mbuo hopv liuz wuom, mbuo aengx hitv dangh kuonx liuz ziouc tengx mbuo aengx henv daaih aqv. Mbuo cingx daaih haih yiem lungh aanx maanz deix aengx zoux gong taux hmuangx mingh. Mbuo nyei lingh wuonh daaih hnangv naaic nor fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo maiv doqc Ging-Sou daaih yungz mbuo nyei lingh wuonh, mbuo maiv bangc mbuo nyei a'nziaauc doic dongh hnamv Tin-Hungh wuov deix mienh nyei waac daaih tengx mbuo nyei sienx fim henv, mbuo yaac maiv bangc mbuo nyei fin-saeng zunh doz nyei waac tengx mbuo nyei lingh wuonh haih henv jienv mingh. Mbuo nyei Giduc mienh maaih yinh maaih wuic, mbuo yaac maiv mingh caux ninh mbuo hoqc Ging-Sou. Mbuo maaih domh zuangx wuic, mbuo yaac maiv jorm hnyouv mingh caux jienv bieqc wuic hoqc Tin-Hungh nyei jauv-louc nor, mbuo nyei lingh wuonh gunv zoux gunv mau, mbuo nyei lingh wuonh gunv zoux gunv maiv henv, mbuo nyei lingh wuonh gunv zoux gunv maiv maaih qaqv, mbuo ziouc maiv maaih qaqv zoux Tin-Hungh nyei gong mingh wuov douc aqv. Se gorngv hnangv naaiv, mbuo zoux jienv Tin-Hungh nyei gong mingh, mbuo nyei jiu-baang doic gorngv deix waac daaih maiv longx, mbuo yaac diev maiv duqv. Mbuo nyei jiu-baang doic gorngv waac daaih ziqv zuqc mbuo, mbuo yaac diev maiv hingh. Aav dangh maaih zuiz daaih nduov mbuo, mbuo ziouc dorngc zuiz. Aav dangh maaih aapv eix daaih seix mbuo, mbuo yaac suei. Dongh naaiv aqv, dongh mbuo mau maiv maaih qaqv nyei ziangh hoc, da'hnangv mbuo zoux gong taux lungh aanx maiv maaih qaqv nor, mbuo qiemx Tin-Hungh nyei waac, qiemx ganh dauh orn mbuo nyei hnyouv, mbuo cingx daaih aengx maaih qaqv henv daaih, aengx zoux jienv Tin-Hungh nyei gong mingh. Se gorngv mbuo haih sienx wuonv Ziouv Yesu, se gorngv mbuo haih kaux wuonv mbuo nyei Tin-Hungh, dongh mbuo buangh kouv buangh aqc nyei ziangh hoc mbuo yaac maiv suei. Weic kuv fienx nyei jauv zuqc mienh zoux doqc, weic kuv fienx nyei jauv zuqc mienh hoic mbuo. Weic mbuo zoux jiu-baang nyei gong, dorh jiu-baang ziouc zuqc jiu-baang doic daanh mbuo. Mv baac mbuo corc maiv suei, mbuo muangx longx Ging-Sou nyei waac yaac ei jienv zoux jienv mingh nor, mbuo ziouc goux longx mbuo nyei ziangh maengc ningv aqv. Hnangv naaiv tov mbuo lomh nzoih dorh naaiv deix Ging-Sou nyei waac daaih orn mbuo nyei hnyouv, tengx mbuo lomh nzoih haih souv wuonv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Mienh muoz-doic aac, dieh zaang mbuo aengx borqv jienv hoqc Lao^ndi^sie jiu-baang mingh oc.